Баҫыу ҡырҙарҙа ҡар иреп, сәсеүгә төшкәнсе ауылдарҙа гөрләп туйҙар үтә. Әлегә туйға әҙерләнергә һәм кейәү һайларға ваҡыт етерлек. Әбйәлил районы Хәлил ауылында йәшәүселәр ҙә ҡыҙҙарға яусы ебәреп, буласаҡ килендәрҙе ҡул эштәренә өйрәтеп ҡалырға тырыша. Башҡорт ғөрөф-ғәҙәттәренең һәм йолаларының теүәл атҡарылыуын күҙәтеү өлкән ҡатын-ҡыҙҙар иңендә булған. Ақ инәйҙәр ойошмаһына ауылдың иң хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙары, им томсолары һәм киндек инәйҙәре ингән. Хәлил ауылында ошо йола әле лә һаҡлана. Кистәрен ҡыҙ-ҡырҡын аулаҡ өйгә йыйыла, серләшә, өлкәнерәктәр иһә буласаҡ хужабикәләргә белгәндәрен өйрәтә, кәңәш бирә, өгөт-насихәт уҡый. Бөтмәй ятҡан эшеңдә иблис уйы үрмәһен. Бәләкәй саҡта беҙгә өләсәйҙәр ярҙап күрһәтә торғандар, эштәрҙе өйрәтеп күрһәтә торғандар, әкиәт һөйләй торғандар, телевизор булмағас. Бала саҡтағы ярҙар әле онотолоңҡорап та киткән. Ҡунаҡты күп саҡырҙылар инде. Ҡунаҡ саҡыраҡ мына шу талҡанды эштәгеҙ. Ҡунаҡ саҡырабыҙ тиҙәр бит инде. Мына шуны тартып беҙ талҡан эштәйбеҙ, була ҡуябыҙ, ҡунаҡ саҡырабыҙ. Шунан беҙ уларҙы тыңлап бирәбеҙ инде. Улар аят уҡыйҙар, шунан дәрт уҡыйҙар. Шул мына һеҙҙең әсәйҙәрҙең өләсәһеләренең нейҙәрен мин һеҙгә уҡып күрәтәйем әле. Һеҙ ҙә минән шуны өйрәнеп ҡалырһығыҙ. Мына мин дә уларҙан, әсәйҙән, өләсәйҙән, ҡәйнәнән өйрәнгәндәрҙе һеҙгә әҙерәгем булһа ла әйтеп китәйем әле. Ҡылда Раббим бәним хаҡҡа Мөхәммәд Рәсулулла. Динем ислам диндәре, динем китабымдыр кәләм Аллах. Динем ислам диндер, динем китабымдыр кәләм Аллах. Хыҙа Раббим бәним хаҡҡа Мөхәммәд Рәсулулла. Донъялыҡта бәхет тәүфиҡ, әхирәттә иман әйлә. Донъялыҡта бәхет тәүфиҡ, әхирәттә иман әйлә. Хоҙай ғүмерҙәрҙе бирһә, тағы шулай йөрөшөрбөҙ. Иманыбыҙ камил булһа, ыҙмаҡтарҙа күрешербеҙ. Иманыбыҙ камил булһа, ыҙмаҡтарҙа күрешербеҙ. Мына ошолай тиңә тәмде талҡан булып сыға. Мына мин талҡанды ла күрәтәм, өйрәтәм. Өләсәйҙәрҙең уҡыған дәрттәрен дә өйрәтәм. Улар намаздарын да ҡалдырманылар 5 ваҡыт. Аятын да уҡынылар, дәртен дә уҡынылар. Ана мин дә уларҙан ҡалышмаҫҡа тырышып ятам. Һеҙгә лә шуны өйрәтәйем тип ултырам. Борондан беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары тәртипте булған, инсафлы булған, аҡылды булғандар, өләсәйҙәрен, әсәйҙәрен тыңлап үҫкәндәр. Һеҙ ҙә шулай булып үҫегеҙ, һеҙгә лә шуны мин өйрәтеп ултырам. Мына беҙгә лә әсәйҙәр, өләсәйҙәр ошоларҙы өйрәттеләр, ошо йырҙарҙы, ошо дәрттәрҙе уҡып күрәттеләр, уларҙы тыңлап, үҫеп, өйрәнеп үҫтек ана шуларҙы. Һеҙ ҙә шулай итеп үҫергә тырышығыҙ. Тәртипте булырға тейештәр башҡорт ҡыҙҙары. Боронғо ышаныуҙар буйынса шишәмбе ҡоро көн. Шуға күрә был көн ауылдарҙа оло йыйындар, туйҙар уҙғарылмай. Ә бына йома изге көн тип иҫәпләнә. Йомала яусы ебәреп, туй хаҡында һөйләшергә лә мөмкин. Һеҙҙә ҡыҙыл тауар бар тиңдәр. Бармы алыусы? Бармы ҡаршы алыусы? Һеҙҙән ҡайын, беҙҙән туҙ.
Hayda kunak turdan ol. Asıl kuş sizde bulha. Bizde mergen huksu var. Asıl kuş tutuyana alıp kaytır uyu var. Ulan bu batır. Yana uydileğinde. Ayran hurap kilgenhen, sileginde yeşirme, tilegine irişmethen, balağında düşürme. Kılganışım hak bulur. Kızga kıyavtap bulur. Hüzemde hiç sıkmağın. Sen sıp karşı sıkmağın. Asıl kuştu alma ha. Lasın bul almaz. Aytır hüzen aytma ha. Yavsı bul almaz. Asıl kuştu ılasın. Gitmeyin tuğtamay. Ölsün hüzeniz eşitteyim. Atın vurup tuğtalan. Şula. Eydegid kunaktar turdan udugaz. Eydegid. Буласак гаиләнең именлеге туйды йола буенча үткәрүгә бәйле дип исәпләй Хәлилдәр. Bana bizler hizge kustenes bulur. Kiyerler kustenesi bulur. Rahmet. Eydegid. Öşügen hegizler bik alıktan gelgen hegiz. Eydegid. Eydegid. Kodalar әле мәҗлестә үзебезнең яшь вакыттар искә төште. Шулай итеп без дә менә шул ошо яшьләр һымак осрашып кавышырга турга килде. Мин үзем Байым авылына мәктәп директоры булып эшкә бардым. Монда Сәлимә инде Ташбулат мәктәбендә укытып йөргән. Шул вакытта командировка менән Байымдан Ташбулат аша Аскар район үзәгенә йөргәндә осрашырга турга килде. Шуннан бер ел самаһы осрашып йөргәс, бер-беребезне охшатып, шуннан өйләнешергә карар иттек. Шуннан атайы Сидәргә әйттек. Атайы Сәлимәнең мулла кешене, минең атай юк инде, әсәй. Шуннан алар агайыннар, апалар риза булдылар безнең менә шул нияткә. Һәм 61 елның июнендә менә шулай йыелышып, матур иттереп той үткәрдек. Менә хәзер без 50 елга җитеп килә, бергә яшәйбез. Тату яшәйбез. Хәзер ул вакытта кибәйтәгендә шундай яшьтәр җитди карагандар тормышка. Хәзерге хамак түгел, гомерлек булган нәйдәр аларның вәгъдәләре. Шуны әйтергә кирәк. Менә мин үземдән иптәшемә шатмын, куанамын, бәхетлемен. Җитешһезлек дөнья үткәндә һирнәнем. Ул менә шундай рус әйтмәкче добытчик дип әйтергә кирәк. Шулай булды. Ну, мин риза булдым гомер буе. И хәзер дә ризамын. Бер генә йыр язып китәйм инде шул туйда. Элек нинди йыр язай торганлар, менә капма каршы дип әйтергә кодалар, теге кигән кодалар да, нидер дә, кодагыйлар да инде менә йырдай торганлар. Изге ният менән килеп утырабыз бит әле һеҙгә. Һеҙҙе һәйбәт, бер мал тип борон әйткән, ҡыҙ бала бар тип ишеттек. Беҙ һеҙҙе шул ҡыҙығыҙҙы яуышларға килдек.
Barğıdığız bar. Kelindik, alayıktık, kildik, kıdığızdı. Şunan meherdi, nisik filaşabız, kalaytıp filaşabız meherdi. Mına biz şahitlardı sakırganbız. Ölese hevlen olatahan sakırganbız. Ular hıraylarında meherdi. Башкорттар һүҙгә айырыуса иғтибар биргән. Сөнки борон тылсымлы көскә ышаныу көслө булган. Башкорт халкы уның ярдәмендә изге рухты саҡырған, яҡындарына бәхет һәм именлек һорап мөрәжәғәт иткән. Бөгөн дә туй тураһында һөйләшеү ике яҡтың килешеүе менән тамамланды. Һәммәһе лә ҡәнәғәт ҡалып, ҡунаҡсыл хужаларҙың тәмле бәлешенән ауыҙ итте. Biz kızın atahımdan hüleşip kiliştik. Meherin de halıştık. Uy günlerinde bildirenik. Kotlayın. İnşallah toyunma durutun. Apayda hüyüsü hürmete bir duydum bastı beyi var. Ey git onu ya. Бына шулай туйҙарҙы йырлап, бейеп, ғөрөф-ғәҙәттәргә һәм йолаларға ярашлы итеп үткәрәләр Әбйәлил районы Хәлил ауылында.